Ye^le^mi 1089 wuov pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Nzaangc jieqv, I^saa^laa^en Mienh guangc Tin-Hungh. Da'nyeic zaang da'yietv yiemc. Yie zipv Ziouv nyei waac gorngv, da'nyeic yiemc, meih oix zuqc mingh zunh bun yiem Ye^lu^saa^lem nyei mienh muangx haiz naaiv deix waac. Ziouv hnangv naaiv gorngv, Yie jangx duqv meih hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc meih ndongc haaix hnamv yie, zoux siang-mbuangz wuov zanc meih hnamv haic yie. Meih yaac gan yie jiex deic-bung-huaang. Jiex maiv zuangx jiex ga'naaiv nyei deic-bung. Da'faam yiemc, I^saa^laa^en benx Ziouv nyei cing-nzengc nyei buonc, benx ninh siou daaih nyei daauh torngx biouv. Haaix dauh nyanc ziouc dorngc zuiz yaac zuqc ciouv nyei zeqc naanc. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Da'feix yiemc, Yaakopv nyei zeiv-fun aah! I^saa^laa^en Zeiv-Fun nyei fingx mienh aah! Oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Ziouv hnangv naaiv gorngv, da'hmz yiemc, Meih mbuo nyei ong-taaix buatc yie dorngc haaix nyungc, meih mbuo cingx daaih leih nqoi yie. Meih mbuo mingh gan maiv lamh longc nyei ga'naaiv. Ninh mbuo ganh ziouc maiv lamh longc aqv. Da'luoqc yiemc, Ninh mbuo maiv gorngv Ziouv yiem haaix, dongh dorh yie mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, yienx yie mbuo jiex deic-bung-huaang, maaih ndau-huaang kuotv ndo nyei deic-bung, se deic-bung haanz mapv maengh nyei dorngx. Maiv maaih mienh jiex, maiv maaih haaix dauh mienh yiem nyei deic-bung. Da'cietv yiemc, Yie dorh meih mbuo bieqc norm ndau-touv longx nyei deic-bung, bun meih mbuo a'hneiv nyanc deic-bung nyei biouv caux cuotv daaih longx nyei ga'naaiv. Mv baac meih mbuo bieqc daaih wuov zanc, meih mbuo bun yie nyei deic-bung maaih uix, yaac bun yie nzipc nyei buonc benx gamh nziev nyei ga'naaiv. Da'betv yiemc, Sai mienh zungv maiv naaic Ziouv yiem haaix. Njaaux leiz wuov deix maiv hiuv duqv yie. Zoux hlo nyei mienh ngaengc jienv yie. Douc waac mienh kaux Mbaa^an zienh douc waac, yaac gan tengx maiv duqv haaix nyungc nyei ga'naaiv. Da'juov yiemc, Ziouv gorngv, Weic naaiv yie aengx caux meih mbuo nzaeng. Mbienv nzuonx bung oc. Yaac oix caux meih mbuo nyei zeiv-fun nzaeng. Meih mbuo gunv mingh taux Saibatc Koiv-Nzou mangc gaax, fai paaiv mienh mingh Kaa^ndaa zaah mangc longx. Mangc gaax maaih jiex naaiv nyungc sic fai? 11 yiemc. Maaih haaix norm guoqv nyei mienh tiux jiex ninh mbuo nyei zienh, tiuv jiex ninh mbuo nyei zienh fai? Maiv gunv naaiv deix zienh se maiv zien, mv baac yie nyei baeqc fingx zorqv ninh mbuo nyei njang-laangc yienc tengx maiv duqv haaix nyungc nyei ga'naaiv. 12 yiemc. Zuangx lungh aah! Oix zuqc gamh nziex haic, zuqc haeqv nyanc nyanc nyei. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. 13 yiemc. Weic zuqc yie nyei baeqc fingx zoux i nyungc orqv haic. Ninh mbuo guangc yie, se guangc wuom daaih nyei nzingv, yaac weic ganh zuqc cuotv siou wuom nyei kuotv, benx mbaaix nyei siou wuom dorngx. Maiv haih siou maiv duqv wuom. 14 yiemc. I^saa^laa^en benx nouh fai? Se yiem biauv cuotv seix nyei bou fai? Wuov nyungc ninh weic haaix diuc benx caangv daaih nyei ga'naaiv? 15 yiemc. Sienh njunh ninh njunh duqv mbui nyei. Ninh mbuo bun ninh nyei deic-bung benx ndau-huaang. Ninh nyei zingh zuqc baaic waaic, maiv maaih haaix dauh yiem. 16 yiemc. Maiv daan mbuoqc naaiv, Memfi Mienh caux Taa^mban^hatc Mienh mborqv ninh meih nyei m'nqorngv mbaaix, m'nqorngv-baengh mbaaix. 17 yiemc. Meih zuqc naaiv deix sic se laaix meih ganh maiv zeiz? Weic zuqc Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, dorh meih gan jauv mingh wuov zanc, meih guangc ninh. 18 yiemc. Ih zanc meih mingh I^yipv Deic-Bung weic duqv haaix nyungc? Se weic hopv Nai^aa Ndaaih nyei wuom fai meih mingh An^si^lie Deic-Bung weic duqv haaix nyungc? Weic oix hopv Yu^fe^ditc Ndaaih nyei wuom fai? 19 yiemc. Meih zoux nyei orqv sic oix mborqv njaaux meih. Meih ngaengc jienv doz oix gox meih. Meih oix zuqc hiuv, oix zuqc buatc meih guangc Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, benx orqv sic caux im nyei sic. Meih yaac maiv maaih hnyouv taaih yie, Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, hnangv naaiv gorngv. I^saa^laa^en maiv kangv zaangc Ziouv. 20 yiemc. Zinh ndaangc loz-hnoi meih wuotv meih nyei ndiangx-gaaz nauv yaac cutv ndutv ndoh meih nyei hlaang. Meih yaac gorngv, Yie maiv funx fu-sux meih aqv. Meih zungv yiem norm-norm mbong-hlang caux diuh diuh ndiangx-nyiemz ga'ndiev gueic njiec baaix zienh. 21 yiemc. Yie zuangx meih benx gauh longx jiex nyei a'ngunc hmei, benx zien buonv nzengc. Wuov nyungc meih hnangv haaix nor gunv zoux gunv waaic, benx hieh a'ngunc hmei. 22. Maiv gunv meih longc nziec wuom nzaaux yaac longc saax-mbuv camv guoqv meih wuov deix zoux dorngc nyei zuiz corc yiem yie nyei nza'hmien hinc cuotv daaih. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac. 23. Meih hnangv haaix nor haih gorngv, Yie maiv maaih uix, yie maiv gan Mbaa^an zienh? Mangc meih yiem horngc zaangc nyei jauv maah! Meih ziouc hiuv duqv meih zoux haaix nyungc. Meih hnangv dauh lorh torh zeix ziec teix jiex naaiv jiex wuov. 24. Hnangv lieh lorh nyeiz guetv yiem deic-bung-huaang, saeng haic ziouc biomv nziaaux. Homc nziaaux, ninh ndongc naaic oix haaix dauh haih laanh duqv ninh? Haaix dauh lorz ninh maiv zuqc lorz kouv. Doix ninh saeng nyei hnoi-nyieqc, ninh mbuo haih lorz buatc aqv. 25. Maiv dungx zunc taux zaux huv, yaac maiv dungx bun ninh meih nyei jaang-nqaatv. Mv baac meih gorngv maiv lamh hnamv aqv. Yie hnamv nyieqc nyei zienh, yie oix mingh gan ninh mbuo. I^saa^laa^en horpc zuqc dingc zuiz. 26. Hnangv janx-zaqc zuqc zorqv daaih ziouc baaic hmien, I^saa^laa^en nyei zeiv-fun hnangv wuov nor oix zuqc baaic hmien. Se ninh mbuo ganh, ninh nyei hungh diex, ninh mbuo zoux hlo nyei mienh, ninh mbuo nyei sai mienh caux ninh mbuo nyei douc waac mienh. 27. Ninh mbuo gorngv mbuox ndiangx, Meih zoux yie nyei die. Aengx gorngv mbuox la'bieiv, Meih yungz yie daaih. Ninh mbuo huin diqc daanz bun yie maiv huin hmien, mv baac buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc ninh mbuo gorngv, Jiez daaih njoux yie mbuo maah! 28 yiemc. Mv baac meih weic ganh zoux daaih nyei zienh yiem haaix? Se gorngv ninh mbuo haih njoux meih, meih buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc heuc ninh mbuo jiez daaih maah! Yu^ndaa aah! Meih nyei zingh mbu'ziex? Meih nyei zienh mbuoqc wuov? 29. Meih mbuo weic haaix diuc ngopv yie? Meih mbuo yietc zungv ngaengc jienv yie. Ziouv hnangv naaiv gorngv. 30. Yie mborqv meih mbuo nyei naamh nyouz, ninh mbuo yaac maiv muangx yie njaaux. Meih mbuo ganh nyei nzuqc ndaauv mietc meih mbuo nyei douc waac mienh, hnangv sienh nor, oix zoux mietc. 31. Meih mbuo naaiv doic mienh aah! Muangx longx Ziouv nyei waac maah! Yie weic haaix diuc benx deic-bung-huaang, fai hnangv mapv maengh nyei deic-bung fai? Wuov nyungc, yie nyei baeqc fingx weic haaix diuc gorngv, Ninh, yie mbuo zoux bungx nqoi nyei mienh? Yie mbuo maiv aengx daaih lorz meih aqv. 32. Sieqv haih la'kuqv ninh nyei siou-setv fai? Fai siang-mbuangz haih la'kuqv ninh zorng sin nyei ga'naaiv? Mv baac yie nyei baeqc fingx la'kuqv yie nyei hnoi zungv saauv maiv hingh. 33. Meih za'gengh haih daav za'eix lorz mienh hnamv, zungv njaaux waaic nyei m'sieqv dorn. Nyei m'sieqv dorn hiuv duqv meih nyei za'eix. 34. Meih nyei lui-juoqv buatc guoqv jienv maiv zoux dorngc nyei mienh, jomc mienh nyei nziaamv. Meih yaac maiv zeiz buatc ninh mbuo borngz bieqc meih nyei biauv. Maiv gunv maaih naaiv deix yietc zungv sic. 35. Meih gorngv, Yie maiv zoux dorngc haaix nyungc. Tin-Hungh ga'qiex fiu mi'aqv, maiv qiex jiez yie aqv. Mangc maah! Yie zungv oix bun meih zuqc siemv zuiz, weic zuqc meih gorngv, Yie maiv baamz zuiz. 36. Meih hungh hec saau, saau mingh saau daaih, tiux tiuv meih nyei jauv. Meih zungv oix zuqc i I^yipv Mienh bun meih nyaiv hnangv zinh ndaangc Atc^si^lie Mienh bun meih nyaiv nor. 37. Meih yaac oix longc buoz buang jienv m'nqorngv yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih, weic zuqc Ziouv nqemh meih kaux wuov deix. Meih maiv haih bangc ninh mbuo duqv longx jienv faaux. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Longc mbuo nyei hnyouv qaqv, laanh tengx laanh, mbuox jiex laanh, lomh nzoih juangc jienv gong zoux yiem naaiv Ging-Sou YouTube oc.